Tere õhtust! Algavad 27. jaanuari Tallinna uudised. Selgus, et 9 inimest 10-st peab Tallinnat peresõbralikuks linnaks. Diskre oja saab uue silla. Sünget sündmust nimega Holokaust tahaks unustada, aga ei tohi. Täna mälestati Prantsuse ohvreid Lasnamäel. Aga nüüd kohe kõigest lähemalt. 90 tallinlastest peab pealinna peresõbralikuks, näitab uus rahulolu-uuring. Ja ega praegu nurinad väga ei ole. Puid võiks küll olla. Mina olen puu armastaja. Puud võiks olla küll rohkem istutatud. Üle Diskre oja ehitatakse uus sild. See kergendab liiklust tipptundid ajal Rannamõisa teel. Ma arvan, et liikluse sujuvuse ja turvalisuse mõistes on neljarealine tee väga-väga oodatud kõikide nii Tallinna elanike, aga ka tegelikult Harku elanike poolt. Tallinnasse deporteeritud Prantsuse juutide mälestuskivi juures meenutati holokausti. Ma nüüd mõtlen nendest, kes minu perekonnas väga isiklikult. Ja ma mõtlen sellest, et Jumal aitaks, et see kordaks. Tallinn on linnakodanike seas rahulolu-uuringut läbi viinud juba aastast 2003. Täna avaldatud värske rahulolu-uuring näitab jätkuvalt, et ka vaatamata möödunud aasta raskustele on Tallinn väärt elukoht, lisaks ka peresõbralik. Täna avaldatud Tallinna rahulolu-uuring näitab jätkuvalt, et linnlased on eluga Tallinnas väga rahul. Lausa 94% tallinlastest on eluga linnas täiesti rahul või pigem rahul. Me näeme, et tallinlased on jätkuvalt enda eluga rahul ja on rahul Tallinna elukeskkonnaga, on rahul nende teenustega, mida linn pakub, linnaobjektidega, terviserajad, pargid, haljastus. Elukeskkonnas ollakse kõige enam rahul linnaruumi puhtusega, kesklinna linna väljakute seisukorra ja piisavusega, ühistranspordi seisukorraga ja jäätmekorraldusega. Minu jaoks oli võib-olla kõige üllatavam see, et vaatamata eelmisele väga raskele aastale, sellele, et paljude tallinlaste sotsiaalmajanduslik olukord halvenes, siis eluga rahulolu tegelikult kasvas. Et see oli tegelikult minu jaoks üllatus. See on positiivne. Et inimesed ikkagi suhtlevad üksteisega, abistavad vajadusel. Inimestel oli võib-olla rohkem vaba aega, rohkem aega oma lähedastele, et võib-olla see rahulolu kasv tuli sealt. Ja kohe teeme ise ka värske uuringu. Küsime linlaste käest, miks on Tallinnas mõnus elada ja kas ikkagi on siin mõnus elada? Ja ega praegu nurinad väga ei ole. Puid võiks küll olla. Mina olen puu armastaja. Puud võiks olla küll rohkem istutatud. Minul küll. Aga kas te näete ka seda, kas on peresõbralik? Pere. Minu pere on minuga väga sõbralik. Aga linnaga on sõbralik? Ma ei ole kellegi poolt kannatada saanud. Nii et on hea elada? On hea elada. Muidugi on. Kui sa siin elad, kus sa siis valid? No ka mis siin head on? Head. Oma linn ja eluaeg elanud ja ühes majas elanud aastakümneid ja see on kodu. Kas Tallinn on peresõbralik linn? Ma arvan, et on, jah. No selles mõttes, et sõltub, kus elada ja mille on su pere ja millest on su vajadused. Tallinn on peresõbralik linn, sellega nõustub küsitluse järgi 89% linnlastest. Lisaks on Norra krediidisait Sumo Finans võrrelnud 50 Euroopa linna ning Tallinn on selle uuringu järgi 4. kohal. Sel nädalal algavad ettevalmistused Rannamõisa tee uuenduseks. Ehitusega luuakse Tallinna linna ja Harku valla vahel asuvad Diskre oja kohale sild. See hakkab tulevikus kergendama tipptundid ajal liikumist linna ja tagasi. Tallinna linn on Haabersti ringristmiku ehitustööde raames Rannamõisa tee linnapiirini neljarealiseks teinud ning riik omalt poolt on sama teinud linna siseneval teel. Paraku on nende lõikude vaheline osa endiselt kahereaaline ning aeglustab liiklust linna ja linnast välja. Esimeses etapis me rajame siis üle selle oja, rajame silla uue. Selleks, et seda silda rajada, me peame veidi teekoridori muutma, ehk siis me peame natuke kõrvale viima, et seda silda ehitada. Siis esimeses etapis, kui meil see sild on valmis üle oja, umbes 230 meetrit me teeme 2+2 sõiduraja just linna poole. Ja teises etapis siis ehitame viime kokku juba linnast väljuva suuna, mis on juba ehitatud meil 2+2 rajaks, viime siis kokku need oma vahel. Ehitust püütakse teha nii, et see häiriks liiklust võimalikult vähe, kuid mõningased ebamugavused kaasnevad sellega nagu iga teetööga.
Selleks, et liiklusvoog ei katkeks, ehitatakse kõigepealt üle Tiskre oja jooksva silla üks pool ja siis teine. Kui tööd valmis, on sealne liiklemine kiirem ja turvalisem nii autojuhtidele kui ka kergliiklejatele. Arvestades seda, kui suur on praegu siin elamute ehitus just Harku valla poole peal, kes hakkavad seda teed kahtlemata kasutama, siis ma arvan, et liikluse sujuvuse ja turvalisuse mõistes on neljarealine tee väga-väga oodatud kõikide nii Tallinna elanike, aga ka tegelikult Harku elanike poolt. Ehituse lõptulemus on kindlasti positiivne ja kahe neljarealise tee vahelise pudelikaela lahendamist ootavad kõik, kuid elanikel on tekkinud ka mõned mured. Ma tean, et väike mure on seal elanikel, kes seal põldude peal elavad, et kas siis liiklusmüra suureneb või suurene seal tee peal. Ma olen rääkinud kohalike elanikega seal. Plaan on selline, et praegu on väga raske seda müra tausta hinnata. Et kui tee saab valmis, siis me kindlasti teeme müra uuringud, kui vaja, teeme müra tükked sinna või istutame midagi rohelist kõrghaljastus sinna, nii et selle müra katsume ka sealt maavõtta, kui on peale mõõtmistulemusi seda müra. Ehituse esimene etapp saab valmis juba selle aasta sügisel ning teine etapp järgmisel aastal. 27. jaanuar omab sünget ja nukrat tähendust. Just täna mälestatakse holokausti ohvreid. Ka Tallinnas hukati teises maailmasõjas massiliselt juute. Nende mälestamiseks koguneti Lasnamäe vana lennuvälja alale püstitatud mälestuskivi juurde. Holokausti ohvrite mälestamiseks heideti täna hommikul pilk ajalukku ka Lasnamäel. 1944. aastal okupeeritud Baltimaadesse saadeti 878 prantsuse juuti, kellest ligi 300 inimest jõudis Tallinna ja enamus neist siin ka hukati. Iga juudi peres on keegi, kes on hukkunud katastrofi ajal. Ma nüüd mõtlen nendest, kes minu perekonnas, väga isiklikult. Ja ma mõtlen sellest, et Jumal aitaks, et see korduks. Ajaloo kõige süngemate seikade tundmine aitab hoida elus austust hukkunute vastu ning kasvatada inimestest tolerantsust. Me peame õppima oma ajaloo. Kui me õppime ajaloo, siis meil on lootus, et see, et need faktid ajaloos, mis olid rasked ja halvad ja hirmsed, ei kordu. Inimkonna ajaloos esimest korda hävitati inimesi tööstuslikult. Te kujutate ette tööstus selleks, et hävitada inimesi. See on ju jube. See ei tohi korduda lihtsalt. Sellepärast iga inimene, kes ei taha, et see korduks, ta peab teadma sellest ja edasi andma oma lastele ja lastelastele. Ma arvan, et kõik inimesed peavad austama ja armastama elu. Ja siis võib-olla meie maailmas kõik läheb korda. Rahvusvahelise mälestuspäeva tseremoonial osalesid teiste seas ka Prantsuse suursaatkonna suursaadik Eestis Erik Lamouraud ja Lasnamäe linnaosavanem Vladimir Svet. Koronaviiruse leviku ja piirangute tõttu on jäänud vähemaks ka veredoonorlust. Inimesed liiguvad vähem ja jõuavad harvem ka verekeskustesse. Samas verd vajavate patsientide hulk vähemaks jäänud ei ole ning hetkel on puudus just negatiivse veregrupiga doonoritest. Verekeskuses hädala 2 käib kibe vere loovutamine. Hetkel on vajadus suurem just reesus negatiivse vere järele. Iga vere loovutus aitab vähemalt 3 patsienti. Verevajadus muidugi sõltub sellest, et kui palju patsienti just selle veregrupiga haiglates vajavad vett. Ja lähtudes sellest, me iga päev vaatame oma verevarud üle ja sõltuvad sellest ka kutsume doonorid kas ühe või teise veregrupiga. Koronaviiruse levik on verekeskuse külastatavust vähendanud. Piirangud on seatud ka doonoritele. Enne vere loovutamist peab olema kindel, et doonor on täiesti terve, ei pea olema karantiinis ega isolatsioonis. Vanuse piirang vere loovutajatele on 18-60 eluaastat. Samuti need doonorid, kes on läbi põdenud COVID-19 haiguse, siis nad saavad uuesti jätkata doonorlusega siis, kui on terveks saanud ja 2 nädalat on möödunud peale sümptomite kadumist. Kõik on hästi, korras, siis võib tulla. Rõõm on aga tõdeda, et vere loovutamine on populaarne noorte hulgas. Lindakivi kultuurikeskuse mobiilses doonoripunktis on mõne jaoks vere andmine esimene kord, mõne jaoks mitmes kord. Mina olen täna siin 42 korda Tallinnas ja enne seda olen 3 korda ka Kuressaares veel käinud. Selline veregrupp, mida on väga hädasti vaja kogu aeg, 0 negatiivne. Korduvalt on ka kutsutud selleks, et väike lastele või vastsündinutele täiesti anda. See on minu esimene kord täiesti täna
õpetaja tuli ja ütles, kas soovite siia tulla. Ma ütlesin, jah, ikka. Mina arvan, et see on väga hea tegevus, et aitada kedagi, see on väga tore. Verekeskus ootab doonoreid statsionaarsetes verekeskustes Tallinnas aadressil Ädala 2 ja Valukoja 7. Lisaks korraldab regionaalhaigla verekeskuse meeskond väljasõite üle Eesti. Info selle kohta, kuhu täpsemalt minnakse, on olemas verekeskuse kodulehel. Homme ja igal neljapäeval saab Tallinnas verd loovutada ka Rävala ärimajas Rävala puieste 18. Talv tuleb tagasi ja nädala lõpupoole võib külma tulla kuni 14 kraadi. Ööl vastu homset on ilm pilves ja sajab lund. Puhub läänekaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-5 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab lund. Tuul on muutliku suunaga 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on vahemikus 0-3 kraadi. Reedöösel on pilves selgimistega ilm ja mitmel pool sajab lund. Tuul on muutlik 1-7 meetrit sekundis. Külma tuleb 3-9, kohati kuni -14 kraadi. Reedel on ilm pilves ja võib lund sadada. Puhub põhjakaare tuul 3-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Külma on 1-4 kraadi. Laupäevaöösel on pilves ilm. Puhub põhja- ja loodetuul 5-10, puhanguti 15 meetrit sekundis. Külma on 2-6 kraadi. Päeval on ilm pilves, aegajalt sajab lund ja paiguti tuiskab. Puhub loode- ja läänetuul 5-12, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-5 kraadi. Need olidki tänased olulisemad pealinna teemad. Värsked Tallinna uudised toome taas teieni homme kell 18.45. Ilusat õhtut ja hoidke tervist!